lakaat ma fenn war ho c'hoarioù video, sellit! Oh. Met diwallit! Ne chomin ket diseblant. Leun a draoù zo bet skrivet diwar ar Gorianed, an Uhent, Morvan, Souvestr, met al levr-mañ em eus kavet peadra. Piv an den brav-se? Avel un tamm ouzh Lomig eo. Met petra zo c'hoarvezet? Hey, deuit deuit da wel! Ma anv eo Soig Luen, 12 bloaz on. Mont a ran e skolaj Diwan Kemper. Me zo Lila, 11 vloaz on, hag bevañ a ran e Kemperle. Ma anv zo Nina, 12 vloaz on hag o tont emaon eus Lokunole. Suzy eo ma anv, nav bloaz on. E skol Diwan Kemperle e CM1 on. Ba ar strollad Fubudennig eo ur strollad bugale a komz e brezhoneg. Ar c'hoari c'hoariva. Hag ar muiañ int e skol hag e skolaj Diwan ba Kemperle ha Kemper. Evit poent hon eus choazet un tem. Ar bloaz-mañ eo tem ar gorriganed. Pleustriñ a reomp evit c'hoari ba dirak tud. Kemeret 'vez e-barzh al levrioù ar pezhioù c'hoari, enfin kemeret 'vez istorioù gant un tem hon eus choazet a-raok. Ni hon eus ijinet traoù asambles hag Fanny goude he deus skrivet ouzh un urzhiataer hag he deus he deus moullet hag he deus roet unan deomp pep hini. Mais laquelle pinola war unan anezho Ah bah ok. Mais non, mais ket ober an daou. Un istor bet ba kemeret ganin e-barzh al levr 'm eus lennet Les Corils et les deux bossus 'm eus lennet e galleg hag hon eus troet e brezhoneg evit c'hoari er c'hoariva. Pa hon eus kroget da pleustriñ diwar-benn an hini-se he doa dija graet ur paper hag pa hon oa c'hoant lavar un dra he deus barrennet ar frazenn hag he deus adskrivet e-giz ma hon oa c'hoant. An itron José, vale. Hag ar park-se a zo din. Diomp-ni. Hag gant diomp-ni. Hag ar park-se a zo diomp-ni. Ouais, tro, dro. Vous croyez ça trop dro Ket tro. Tro. Dro. Ah, c'est trop dro. Tro dro. Dar. Dro, dar. Park. Mais quel est je park. Tro, dro, dar, park, er. Tro dro, dar, park. Non, tro dro, dar, park. Dar, park. Dija evidon ne ket leurennet diganeomp peogwir eo enfin eo etre an daou Fanny ha ba ni e lakaomp ar pezh hon eus c'hoant enfin c'hoariet 'vez ar penn kentañ ha goude Fanny a lavar ba gwelloc'h eo e vefe amañ peogwir mod all e vefe kuzhet an hini all hag ivez ba raktres skrivet gant ar vugale eo lavaret 'vez pep hini e soñjoù hag ba Gwelet 'vez etrezomp ret 'vo ur bodadegig lec'h ma vez lavaret ba me 'vo a ran evit ma vefe se hag goude e vez klasket lak mennozhioù tout an dud a zafe gant an tem hon eus choazet. Ha bugale bihan o velo! En-dro, bremañ hag ar pezh am eus gwelet, Ne oa ket asambles, e oa lod a bugal, a bugal, a holl asambles. E ra brav-kenañ, met diaesoc'h evel-just. Setu, neuze, bezit c'hwi ho peus just amzer, an dra-se, hag evit bezañ holl asambles. Peogwir atav eo ma vefe lavaret un, daou, hag an holl a oar peurkomz. Ha bugale bihan o ouelo! Ha bugale bihan o ouelo! Dreist holl oa holl tout an dud a oa asambles. Bezañ sirius aesoc'h eo d'an tudoù-gour eget ar vugale hag a reont farsadennoù. Da skouer E penn kentañ ar bloaz lakaet 'moa soevoñs gant Nina e-barzh an dour hag soek en doa bet soevoñs e plas evañ dour pe traoù-se a c'hoarvez gant ar vugale ha ne c'hoarvez ket gant an tudoù. Ar vugale da'm soñj o deus muioc'h a startijenn da lakaat e-barzh ar c'hoari. Hag evit ba ar re an tudoù gour Diaesoc'h eo da redek a-wezhioù, ba, da skouer. Da'm soñj, an dud gour int siouloc'h egedomp peogwir bah neuze enfin ni on peut un tammig streset pa ziskouezomp ur pezh ha tout. Bon, da'm soñj an dud gour ivez peogwir bah setu. Mais neuze e redont enfin e kerzhomp un tammig pep lec'h evit kavout an traoù ha tout. Da'm soñj eo diaes bezañ sirius e-pad un eur un eur hanter pe e-pad c'hwec'h eur. Pa emaomp e-kreiz ar Pezh-c'hoari e hon eus c'hoant farsal pe klask a reomp da chom sirius memestra. Ar pezh e kavan plijus dirak ar vugale eo pa e c'hoarzhint peogwir e c'hoarzhont ba muioc'h eget an tudoù ba re gour. Pa diskouezan an abadenn, ar pezh a blij din eo Evit diskouez d'an dud penaos hon eus ba hon eus pleustret vat. Mod-se e c'hellomp diskouez n'hon eus ket ba hon eus pleustret ba pas evit netra hag hag ba kavout a ran plijus ba peogwir mod all hon tud na c'hell ket da skouer well ar pezh hon doa graet e-pad ar bloaz. Tostoc'h, daou, daou, hop, ein. Ok. Ok. Daou dezhe. Un goustad ur wech, div wech. Ah, dezhañ. Don. Hag amañ ar pezh eo Mais a vez ket gwelet Non, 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 mais ne c'hellez ket c'hoari mod-se. En adre emaout. Setu, ret eo dit diskouez din penaos. Chom Ah bah, bah, ar c'hell bezañ, ya. Eh ben, setu. Evit al live brezhoneg ivez eo aesoc'h peogwir ba deskiñ a reont traoù gant ar c'hemmadurioù, enfin gant ar c'hemmadurioù. Hag ivez ba gerioù nevez. Ya. Ur goulennet ah, petra eo ar ger-se hag talvezout a ra se. Skouer fallagriez. Da'm soñj e servijo un tammig evit ba gellet komz dirak ar reoù all pe traoù e-giz-se. Pe en em sioulaat ivez. Evit pakañ al lu. N'em eus nemet dek miz da roul va yaouankiz, da roul va yaouankiz. N'em eus nemet dek miz da roul va yaouankiz, da roul va yaouankiz. Rollomp ha rollomp atav ar yaouankiz, ar yaouankiz. Rollomp ha rollomp atav ar yaouankiz, bat ket tav. Roulomp ha roulomp atav ar yaouankiz, ar yaouankiz. Roulomp ha roulomp atav ar yaouankiz, bat ket tav. N'em eus nemet dek miz da roul va yaouankiz, da roul va yaouankiz. N'em eus nemet dek miz da roul va yaouankiz, da roul va yaouankiz. Rollomp ha rollomp atav ar yaouankiz, ar yaouankiz. Rollomp ha rollomp atav ar yaouankiz, bat ket tav. Roulomp ha roulomp atav ar yaouankiz, ar yaouankiz. Roulomp ha roulomp atav.